السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bihaun in topic sin kitaniyu, my friends. Bima'na kabagayan ku. In agama natu' Islam, biyaytaan kitaniyu bang biya' diin in pagbagay ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In agama Islam, diyaak kitaniyu maglawag bagay atawa manglawag panun. Panun hikara sin kitaniyu pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panun atawa bagay hikasannyang sin kitaniyu di ha dunya dagpak pa adlaw mahuli. In pagbagay ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyalawag kita sin sarayaw-rayaw bagay. Amuna in bagay nag-aagama sin agama Islam. Bagay marayaw in kaul pi'il, palangay, bagay timitindug sin lima waktu, bagay himihinang sin hinang ibadat, taat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagay taga kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagay makara pa kabayaan sin Allah Ta'ala. Makara pa karidaan sin Allah Ta'ala. In agama Islam, encourage kitaniyu, palawagun kita sin bagay marayaw, bagay amu in hiyantang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' sin magdaragang perfume atawa magdara perfume, makakawa' kaw kaniya hamut, makakawa' kaw kaniya karayawan. Laung sin hadith. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا منتنة. متفق عليه. Hadith kiyariwayat, kiyabayta' dayn kan Abi Musa al-Ash'ari. Sabunnal tuud in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda. Sabunnal tuud, laung niya, sabunnal tuud in hantang sin tau di' ma naglingkud-lingkud ha tau marayaw, iban sin naglingkud-lingkud ha tau mangi', biya' saparati, biya' sapantun tau nagdara perfume, lana mahamut, iban sin tau magsasasal. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فحامل المسك. Adapun in tau nagdara sin perfume atawa nagdaragang perfume, sumasa' na makakawa' kaw kaniya, atawa karihilan niya kaw lana, atawa hamut. Atawa laung sin Rasul sallam, sumasa' na makabi kaw kaniya sin diyara niya yaun lana mahamut. Atawa laung sin Rasul sallam, makakawa' kaw kaniya hamut, ha di' na kaw makabi, umulin sadja kaw sin lana mahamut yaun, ay makakawa' kaw hamut dayn kaniya. Walaupun laung sin Rasul sallam, in tau mangi', di' amu naglingkud-lingkud, biya' sa parati, laung sin Rasul sallam, magsasasal utak. Sumasa na magisi' in badju' mu, sumasa na makakawa' kaw kaniya hamut mangi'. Hiyantang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in pagbagay, amu in bagay marayaw iban sin mangi'. In bagay marayaw, biya' sin tau nagdara perfume, makakawa' kaw kaniya hamut. Bang kaw nakabagay sin mag-ibadat, nakabagay kaw amu in taga kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makabagay kaw ha tau timitindug sin lima waktu bang dumatung in waktu niya. Nakabagay kaw ha tau magpupuasa, magtatahajjud, magpapangadji', magbabasa Qur'an, magdidikir, nagmamarayaw pa maas, nangdara aki pa hinang marayaw, nanglangi pa hinang mangi'. Amu yadtu in diyaakan sin agama Islam. Amu yadtu in saparati bagay atawa iban magdaragang lana mahamut. In sasabbutan kaymu ay marayaw. Hi pulan, anak hi pulan, tau marayaw. Sabab in iban niya manga kaguruhan, manga tau marayaw, nag-iibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan subay kitaniyu humalli' ha manga tau mangi'. So, yantang na isab sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in tau mangi' atawa bagay mangi', di' ma kaw nag-agad-agad, di' ma kaw naglingkud-lingkud, biya' sin sapantun tau mag-unu, maghihinang utak, magsasasal utak. Sabab in magsasasal utak, magkagunahan sila kayu. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sumasa na masunug kaw bang kaw miyagad kaniya, atawa dimaig kaniya. Sumasa na makakawa' kaw sin unu, bahu' duun kaniya. Sabab sin hulas, sabab sin bahu' sin kayu, sabab sin buling, kabulingan kaw. So bihadtu da isab bang kaw nakabagay tau mangi', in sasabbutan kaymu mangi'. Sabab mayta', in tau yaun kiyamatahan. In iban mu yaun kiyamatahan. Magsisiga, magsisyabu, panakaw, magtatakbi', magtatalang, maggigitara, magdidisko, maghihinang maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So misan pa kaw nagsasambahayang, in sabbutan kaymu bukun marayaw. Hangkan subay natu' layuan. In bagay bukun marayaw. Sabab in bagay bukun marayaw, in yari hikara katu' pa api narka' jahannam. Walaupun bang kaw nakabagay marayaw, amuna in dan. Amuna in dan hikabatuk mu pa karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in dan hikasud mu pa lawm sin surga' sin Allah Ta'ala, bang kaw nakabagay tau taga panghati. In ikaw nakapag-ibadat, in ikaw nakapangadji', in ikaw nakapanghati. Kiyahatihan mu in mangi' iban sin marayaw. So ini in dan pa karidaan sin Allah Ta'ala, bang kaw karidaan sin Allah Ta'ala, amuna in dan hikasud mu pa lawm sin surga'. Amu ini in kahalgaan sin pagbagay ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikara kaymu pa lawm sin surga'. Unu in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bayta' niya, ha magbagay, ha karna' sin Allahu Ta'ala. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pitu tau pasilungun sila sin Allahu Ta'ala ha adlaw wayruun na sisilungan bat malaingkan amura in sisilungan tiyatagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga tau pitu ini. Pitu sinip. Muna-muna, amuna in imamun adil, nakura' marayaw. Nakura' adil. Nakalamud ha pitu yadtu, amuna in رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Ay duwa usug, naglasa sila, nagbagay sila ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagbutas sila ha karna' sin Allahu Ta'ala. Naghambuuk sila atawa nagbagay sila ha karna' sin Allahu Ta'ala. Ha adlaw mahuli, bang nahinang sin ikaw iban sin aku, pasilungun kitaniyu sin Allahu Ta'ala ha adlaw mahsyar. Yaun in surga' masuuk pa ū sin kitaniyu, wayruun na sisilungan dugaing, buwat malaingkan amura in silungan tiyatagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha duwa magbagay, naglasa ha karna' sin Allahu Ta'ala. Naglasa bukun karna' sin awn piyuhu. Awn yaptul niya ha bagay niya, bukun, ha karna' sin Allahu Ta'ala. Magpatumtum-patumtumi sila. Maghindu'-hindu'i sila sin agama Islam. Bang masa in hambuuk, pahatiyun sin hambuuk, patumtuman sin hambuuk. Bihan in pagbagay karna' sin Allahu Ta'ala. Sambil sadja nakapagbutas sila. Dayn di ha dunya, in sila nagbabagay ha karna' sin Allahu Ta'ala, ha adlaw mahuli, hambuuk dayn ha manga pasilungun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So bihan in diyaakan sin agama Islam, bang kita magbagay ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya makasilung kitaniyu ha silungan tiyatagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw mahuli, in surga' masuuk pa ū sin kitaniyu. Wayruun na san dumayaw, bang kitaniyu nakasilung ha sisilungan tiyatagama sin Allahu Ta'ala, naglawag kaw bagay ha karna' sin Allahu Ta'ala, atawa naglasa kamu karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagbagay kaw ha karna' sin Allahu Ta'ala, ha adlaw mahuli, hambuuk hadith, kiyabayta' dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يقول يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟ Ha adlaw mahuli, in Allah Subhanahu wa Ta'ala manawag-tawag ha manga sila naglalasa ha karna' sin Allahu Ta'ala. Laung sin Allahu Ta'ala, hariin na in manga sila naglalasa ha karna' ku. Pasilungun ku sila ha sisilungan ku. Wayruun na sisilungan tiyatagama ha adlaw yaun, malaingkan amura in sisilungan tiyatagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha manga sila siyu, ha manga sila naglalasa ha karna' sin Allahu Ta'ala. Nagbagay ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in sarayaw-rayaw hinangun sin mu'min iban sin mu'mina, bang siya maglawag bagay, amuna in bagay marayaw. Awn ha manga sipat diyaak katu'taniyu sin sara' hipalawag. Muna-muna, subay in kaawnan sin bagay mu, taqi, subay siya nagmamabuga' pa Allahu Ta'ala. Bang kaw magbagay, subay awn kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay siya miyamagad ha pamandu' sin Allahu Ta'ala. Liyangkaw sin sara' in magbagay, bukun marayaw. Diyaak kaw sin sara' in magpanun, magbagay marayaw. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا تصاحب إلا مؤمنا. Ayaw kaw magbagay buat malaingkan mu'min. ولا يأكل طعامك إلا تقي. Ayaw mu pakauna sin pagkaun mu buat malaingkan in siya nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita' natu' in daakan sin agama. In hipalawag katu' amu in taga kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaruwa niya, lawagun mu sipat ha bagay mu, ay tapukun niya in kaaiban mu. Hipasaplag niya in karayawan mu. Yan in sarayaw-rayaw bagay. In aib mu tapukun niya. Di' niya hipanuysuy kansiyu-kansiyu. Tapukun niya. In sabbutun niya sadja in karayawan mu. Bihan in marayaw bagay. Iban diyaakan sin agama Islam. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من ستر أخاه المسلم في الدنيا ستره الله يوم القيامة. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in tiyapuk niya in aib sin taymanghud niya Muslim, di ha dunya, di' niya hipanuysuy, di' niya hibayta', ha adlaw mahuli, tapukun sin Allahu Ta'ala, di' hibayta' sin Allahu Ta'ala in aib niya ha adlaw kiyamat. Kita' mu na, ha adlaw mahuli, tapukun sin Allahu Ta'ala in aib sin kitaniyu. Bang mu tiyaw isab in aib, tiyapuk in aib sin taymanghud mu Muslim. Yan in bagay lawagun sin kitaniyu. Hikatu bagay lawagun sin kita, amuna in marayaw in pagkatau niya. Bukun siya matakabbur, in siya patibabaun, in siya bayng murahun, in siya bayng lasahun, ha taymanghud niya Muslim. Yan in sarayaw-rayaw bagay. Pi'un sin kitaniyu. Lawagun sin kitaniyu. In siya patibabaun. Humble. Hikaupat sipat lawagun sin kitaniyu ha bagay. Amuna in bagay bukun siya putingan. Di' siya magpanganyaya. Di' siya magpangdupang. Sabab in putingan, in magpangdupang, laung sin Rasul sallam, الخديعة من النار. In manga sila magpangdupang, in sila ha api narka' jahannam. In manga sila putingan ha api narka' jahannam. Iban sipat sila sin manga tau munafik. Subay hallian natu' in bagay bihadtu. Sabab awn waktu misan bukun bunnal, mamicharahan sila ha tau. Magputing sila ha tau. So, di' ma-broken in parsugpatan atawa in pagbagay niya. Damikkiyan, hikalima niya, sarayaw-rayaw lawagun sin kitaniyu ha bagay natu', in siya naghihinang amal salih. In siya nag-iibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang siya makakita' kangian, mabungsi siya. Bang siya makakita' maksiyat, madugal siya. Sarta' in siya namamaugbug ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Namamaugbug ha kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namamaugbug ha katan piyangdaakan sin agama Islam. Yan in sarayaw-rayaw bagay. Yan in sarayaw-rayaw lumbang panun. Amu ini in ha manga sipat lawagun sin kitaniyu, ha bagay sin kita. Ha supaya in kitaniyu dumayaw in paglumbang panun di ha dunya dagpak pa adlaw akhirat. Bihan in lawagun natu' sipat, amuna in tau kapangandulan, tau marayaw, tau taga kabuga', tau marayaw in pagkatau niya, tau amu in timutunay sin pangdaakan sin Allahu Ta'ala. Bihan in lagun sin kitaniyu bagay. Unu in kahalgaan sin pagbagay ha Islam? In kahalgaan niya sin pagbagay ha Islam, in siya dan makakadtu kita pa surga' sin Allahu Ta'ala. Bang kaw nakabaak bagay, nagmamabuga' pa Allahu Ta'ala, sambil ikaw mahinang kaw tau marayaw. Damikkiyan, unu in tungbas sin tau atawa duwa magbagay ha adlaw gana-gana. In tungbas sin tau naglalasa ha karna' sin Allahu Ta'ala ha adlaw gana-gana, marayaw in kasannyangan nila, marayaw in kabuhi' nila, marayaw in paghula'-hula' nila ha adlaw gana-gana. Sarta' pasilungun sila sin Allahu Ta'ala ha sisilungan, wayruun na silungan dugaing buat malaingkan silungan tiyatagama sin Allahu Ta'ala. Hawnu? Ha duwa magbagay. Damikkiyan, liyangan katu'taniyu sin sara' magbagay ha mangi' atawa tau mangi'. Tau amu in di' magtunay sin sambahayang, di' himinang sin pangdaakan sin Allahu Ta'ala, piyaaniban katu'taniyu. Bang kaw magbagay, amu in nasabbut sin kitaniyu sipat maniyu'-tiyu' yadtu, yadtu in the best. In tau mangi', in siya simibu' biya' kan Iblis. Saytan. In saytan, mangi'. Wayruun san imiyan tau. In Iblis marayaw. Tanda' na in siya lala'nat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In siya malayu' na ha rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha sabab sin ngi' niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So in tau mangi', in sibuan in Iblis. Sarta' in hulaan nila ha api narka' jahannam. Hangkan subay kitaniyu lumawag bagay. Marayaw, patibabaun, iban bukun siya matakabbur. Humble siya. Amu ini sarayaw-rayaw. Lumawag kita bagay, humble. Patibabaun. Bukun matakabbur. In pangatud niya ha baran niya mababa'. Lain sin iman niya. Amu yadtu in sarayaw-rayaw kitaun natu'. Bang kita maglawag bagay. وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى ما سيرسو عليه اختياري، وماذا سيغدو كظلي رفيقي. تفكرت يوما بمعنى الصديق، وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى من سيرسو عليه اختياري، وماذا سيغدو كظلي رفيقي. وقالوا سيضنيك بحث دقيق، فجهزت نفسي لبحث الدقيق.